Ndabaramukije cane bakunzi b'ikiganiro igitondo gishasha, amahoro, kugubwa neza no kubanirwa mu vyanyu no mu banyu nivyo ndabipfurije. Ndabahaye ikaze muri kino kiganiro nagomba ko dusangira amajambo tubona mu gitabo ca kabiri c'ivy'abami, abami b'Abisirayeli vyonsubire si abami b'Abarundi canke se bo mu kindi gihugu kindi, ni abami bo mu Bisirayeli. Igitabo rero c'abami canke igitabo ca kabiri c'abami ni igice ca gatatu, dusoma umurongo wa 18 ndahakure amajambo nifuza ko dusangira muri kino kiganiro. Havuga ngo ijambo ry'umutwe rivuga ngo Imana iha kunesha iha Abisirayeli kunesha abanyamowabu. Umurongo wa 18 uvuga ngo kandi ivyo si kigoye kuhoraho, mbere azogabura n'abanyamowabu mu maboko yanyu. Imana yacu nihimbazwe. Aya majambo dusomye kugira ngo muze mwumve neza izi nkuru, ndabasabe muze musome muhereye kuri uno murongo wa mbere wo muri kino gice ca gatatu nyene, hanyuma rero mubandanye mushike no ngaha twasomye, hama mbere murengane mumare kino gice cose, niho muzokumva neza iyi nkuru, kuko hamwe novuga ngo ngomba ndayisome yose iratwara umwanya munini, hanyuma kandi bihabe bikenerwa nuko umuntu ayivuga ko uko avyumva, uko umutima wiwe umurongoye. Imana yacu nidutabare, usange rero kumbure ikiganiro gica kiba kirekire. Iri jambo niryo ndiko ndaronderamwo, ni ijambo nkunda cane kuva umunsi wa mbere naribwiriweko, naryumviyeko, naryigishirijweko. Imana yacu nidutabare, ndahibuka ntihari vuba, hari muri 2004 ico gihe iri jambo ryigishwa n'umukozi w'Imana irya mbere muri mw'ishengero, hanyuma rero numva ryuzuyemo guhishurwa kudasanzwe, kandi numva ribaye igiwanje muri ivyo bihe. Ngaha ni Imana ivugiye mu muvugishwa, abwira abami batatu. Abo bami batatu yari umwami Yehoshafati yatwara, nuvuga ngo ubwami bwa Yuda. Ibi navyo nyene bihava biba birebire kubera ko bigomba gukwega iki, abantu bakwiye kumva neza yuko ukurikiranye kahise k'Abisirayeli, harageze igihe nyuma ya Salomo ubwami bw'Abisirayeli bwahavuye bwahavuye bwigaburamwo kubiri, kubera yuko Imana yabisezeranye cyangwa se yabivuze, bitewe nuko Abisirayeli n'abami babo cane cane bamoguriye gukora ivyaha. Imana rero iravuga yuko ubu bwami buzigaburamwo kubiri. Ico gihe rero haciye habaho ubwami bw'Abayuda n'ubwami bw'Abisirayeli. Ubwami bw'Abayuda bwari buhurikiyemwo novuga ngo imiryango ibiri muri ya miryango 12 y'Abisirayeli, hanyuma ubwami bw'Abisirayeli bwaciye bujamwo imiryango 10. Imana yacu nidutabare. Sinzi ngira ngo rero kuko mbere ngira ngo bitahurika, haciye habaho rero Royaume d'Israël, iyo nayo yari ifise icicaro gikuru canke se umugwa mukuru i Samariya. Hanyuma habaho na Royaume de Juda, ariyo yari ifise novuga ngo umugwa mukuru i Yerusalemu. Rero bivanye n'amakuru wozosoma mw'isezerano rya kera, bivanye novuga ngo n'umwaka izo nkuru zabereyeko, urashobora kuzosanga usomye inkuru zabaye kuvaho ubwami bw'Abisirayeli bwari bumaze kwigaburamwo kubiri, canke naho ugasanga usomye inkuru Abisirayeli bagitwagwa n'umwami umwe. Kino gihe rero imiryango 12 y'Abisirayeli itwawe novuga ngo ihurikiye mu bwami bubiri, mu bihugu bibiri, mu ma empire abiri. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero umwami yatwara ubwami bw'Iyuda, kandi wanashaka ubwami bw'Abayuda nibwo bwabonetse ko ishami ritagendeye mu vyaha co kimwe n'ishami rindi ry'ubwami bwarimwo iyi miryango 10 yose y'Abisirayeli. Abami bagiye bakurikirana ku ngoma y'Abisirayeli,
no kuvuga ababisirayeli bagizwe n'ububwami bugizwe n'imiryango 10 babaye abami babi bakoze ibyaha by'agahomerabunwa. Ibi bintu rero sivyo ngomba guhava ntibamwe kubera yuko nifuza kuza kuri ino jambo, ariko mugabo kandi sinza kurivuga mutumvise niyo byazananye. Hanyuma rero hariho umwami Ahabu. Uyu mwami Ahabu arapfa, yari umwami w'Abisirayeli. Amaze gupfa acasubirirwa n'umuhungu wiwe yitwa Yehoramu. Uwo Yehoramu rero niwe yasubiye ku ngoma ya se wiwe. Ahabu umwami w'Abisirayeli, bwa bwami bugizwe na ya miryango 10 muri ya yindi 12 yamaze kwigaburamo kubiri, ngo ku ntwaro yiwe umwami w'i Mowabu yitwa Mesha yahora atanga ngo ubwoya bw'intama. Murabona yuko biriya bihugu barakora impuzu, amakoti y'imbeho n'ibindi mu bwoya bw'intama, mu bwoya bakemuye ku ntama. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero ngo iryo ryari ishikanwa ryo kumwisaba, kuko muri ico gihe ubwami busumbya imbaraga ubundi bwami, ubwami busumbya inguvu canke ubushobozi, busumbya ukwiganza ubundi bwami bwarabukandamiza. Muri uko kubukandamiza rero, we ushaka yuko igihugu cawe kidategwa n'uriya mwami akomeye cyane, tuvuge nko muri kino gihe, ushaka yuko kumbure Trump perezida wa Amerika atagutera, ushaka yuko Putin perezida w'Uburusiya atagutera, wemera gutanga novuga ngo igiturire. Rero ico gihe yari afise igiturire yategezwa gutanga, ishikanwa ryo kwisaba, ryo kwisemba, ryo kwinginga ngo kubwa rino shikanwa unyemerera igihugu canje ntuzogitere, uzoba ukoze ndakwinginze. Twebwe ntidushoboye kubagwanya, ntitwobagwanya mwebwe ngo tubaneshe. Imana yacu nidutabare. Name rero ndumva umego mabazaga agiye mu bintu. Rero Ahabu amaze gupfa agasubirirwa n'umuhungu wiwe Yehoramu. Yehoramu wa mwami w'i Mowabu Mesha yaciye yanka gutanga ryashikanwa, avuga ati umwami nahora ntinya yapfuye, uyo mwana wiwe ako kana katarava kuyo kaneye akoje nikazonkanga, tuzosekurana. Urabona kuva aho byakabereye nama nshikana ibyo nshikana iminsi yose buri mwaka ngo acaramugarariza. Maze umwami w'Abisirayeli mushasha ariwe rero Yehoramu aca ngo arababara ati ko barakagaye, yoba nsuzuguye akampana na rujongo, akampana na rujongo, ni kuvuga akangaburira hamwe n'imbwa. Imana yacu nidutabara. Hanyuma rero ngo niko gutasaba ramforo, yinginga umwami Yehoshafati w'Abayuda, ngo yinginga n'umwami w'umunyamahanga w'igihugu ca Edomu, abasaba ngo bamufashe bajane gutera umwami w'i Mowabu. Bamaze kugenda ngo badugana mu nzira ica mu bugaragwa. Muze musome muzobibona neza. Ngo muri buno bugaragwa bamaze kugenda ngo nk'iminsi 7 barasonza baruha, kandi rero kubera yuko baciye mu bugaragwa, kandi ubugaragwa nabwo buragatsindwa, nta mazi ahari, nta vyamwa bihari, nta kibira gihari ngo bahamufe, ni ukuvuga ngo barasonza, ibyo batwaye barabirya birabahererako. Hanyuma mbere ngo kubwo kubura amazi no kubwo kubera ko impamba bari bafise yabaheranye, ngo baca batangura kugwa ariyaje, imbwa ziraryama niko abandi bavuga. Ibitwazi, amafarasi n'ibindi byose kumbure batwara kubigwanishwa biraruha, barananirwa, barabona yuko kabaye ubwabo bushize. Imana yacu nidutabare. Kino gihe rero ngo barabona yuko Imana imaramaje kubatsindisha muri iyo ntambara bagiyemo, baca bahitamo kuja gusiguza uvugishwa n'Imana,
kugira ngo bamenye icyo Imana ivuga kuri ino ntambara bagiyemwo. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero ngo uyu uvugishwa n'Imana rero nimwasoma muzosanga mu majambo yababwiye bano bami batatu n'ingabo ibihumbi n'ibihumbi ziri kumwe nabo, ariko zitagishoboye kuba zorwana kuko zimaze igihe kirekire mu bugaragwa, n'impamba zari zifise zabaheranye, babuze amazi bagira bicwe n'inzara. Aba bantu nta ntambara boba bagishoboye kuko bagenda bakutira. Imana yacu nidutabare. Uyu uvugishwa n'Imana rero mu majambo yavuze avuga ngo kandi ibyo canke reka duhere ku 16 avuga ngo aravuga ati uku niko Uhoraho agize ngo iki kiyaya nimugisataguremwo imigazo myinshi, ni ukuvuga ca kiyaya co mu bugaragwa, kuko ariko Uhoraho agize ngo nta muyaga muja kubona kandi ngo mubone imvura, ngo ariko iki kiyaya kizokuzura amazi munywe mwebwe ubwanyu, mushore n'ibyo mushoreye n'inyumbu zanyu. Imana yacu nidutabara. Cararenze ko rero yaje mu twavuga ngo kandi ivyo ndababwiye byuko ikiyaya co mu bugaragwa kitagiramwo uruzi na rumwe, kitagiramwo amazi, ikiyaya co mu bugaragwa cumye. Ivyo ndababwiye yuko atamvura izogwa, ivyo ndababwiye yuko atanuruzi muza kubona ruje ruzananye hirya y'ubugaragwa, ariko yuko iki kiyaya cumye kigiye kuzana mw'amazi. Mana yacu nidutabare. Ivyo ndababwiye yuko ikiyaya kigiye gutemba mw'amazi, kikuzura mw'amazi, maze mugahembuka, mukanywa, mugahaga, mbere n'ibitwazi n'amafarasi n'inyumbu zanyu mutwaye nazo nyene zikanwako. Ivyo ndababwiye sikigoye kuhoraho. Imana yacu nidutabare. Niryo jambo ndiko naronderamwo. Hariho ibintu vyumvikana umengo ntibibaho, hariho ibintu vyumvikana umengo ni akayorera abahinga, hariho ibintu vyumvikana umengo ntibishoboka, ntibikunda, naho vyogenda gute naho vyakabaye. Imana yacu nidutabare. Ariko uvugishwa n'Imana avuga ngo ivyo nyene mubona umengo ntibishoboka, ivyo nyene mubona umengo ntibikunda, nivyo nyene Uhoraho agiye novuga ngo kubigira umugeri umwe. Imana yacu nidutabare kuko sikigoye kuhoraho. Imana yacu nidutabare. Na n'amajambo rero nibaza yuko muyumva kandi nibaza ko yumvikana. Sikigoye kuhoraho. Sinzi bihumazemwo iminsi bikugarije, sinzi bikuruhije, sinzi ibibazo urimwo, sinzi intambara uri kuragwana, sinzi amagorwa ufise muri no minsi, sinzi amakuba, sinzi uruhamo, sinzi intambara, sinzi ibikubabarije umutima, sinzi ibitumye ugera ku rugero rw'uko wumva umengo wokwiyahura, sinzi ibitumye wumva umengo ubwawe bwotuma bugarukira aho bigeze ubu birarenze, bivanye n'imyaka bibayemwo, ivyo bihe bibi, ivyo bihe bigoye, izo ntambara, ayo makuba, ayo mageragezwa, ayo marushwa, ivyo bintu byabaye ikigunguzi kimera nk'umusozi mu ruhanya, sinzi ivyo arivyo. Ariko iri jambo rivuze ngo yewe sikigoye kuhoraho. Yabwiye uno muvugishwa, yabwiye bano bami batatu, ivyo mwebwe mubona umengo ntivyigeze kubaho, ariko ivyo nyene bitigeze kubaho nivyo ngiye kubakorera,
kuko atari kigoye kuri jewe. Kuri jewe biroroshe, kuri jewe birashoboka ko mwantumbereye, ko mwampisemwo, ko mwaje kunsiguza, ko mwaje kunsenga, ko mwampaye ikibanza, ko mwanyambaje nzanywe no kubikora, kuko ibyo si kigoye abanamba kuri jewe. Imana yacu ntidutabare. Nta n'amajambo rero, reka dusenga Imana. Sinzi nawe ibihe aya majambo agusanzemo, ariko mugabo hamwe woyagira yawe, hanyuma Imana ukayiha ikibanza ikwiriye, ukayambaza nkuko nabo bayambaje, ugashira hasi ibyo wari umaze iminsi wishimiye, ibyo wari umaze iminsi wibaza ngo nibyo bizozana mu gutabarwa kwawe, ukamanika amaboko kwakorerwa ngo horeme, ugatakamba ati Mana, ubuhinga bwanjye bwose bwananiwe, ariko numvise yuko atari kigoye kuri wewe. Ibinduhije, ibindemereye, ndumvise ko kuri wewe byoroshe. Ibyo mbona ko nafitiye formule yo kubikenyura, wewe ubigira umugero umwe, wewe biragushobokera. None ndakwingize ngo mbabarire, narakwigije kure, nizera imbaraga zanje, nizera ubwenge bwanje, ariko birangira vyanse. None rero ijambo rimbwiye ngo nongere ndakugirira icizere, kubera yuko jewe ibyabaye amananiza si ikigoye kuri wewe. Imana akakugirira neza, yokugwiza kw'imbabazi aho wowe usabye imbabazi, hanyuma kandi yokongera ubushobozi bwo guhagarara no gushikama, maze ugutabarwa kwawe kukazanana ku Mana. Kandi iyo ibikoze usanga umengo n'akantu gatoya nyene yonyene ifyonda, hanyuma bigaca bikunda. Imana yacu nidutabare. Hariho ibyanse, hariho ibyananiranye biguhagaze imbere, bigukikuje, umazemo igihe kirekire, ariko nzanywe no kuvuga ngo Imana biracayishobokera, kuko si kigoye kuhoraho abanamba. Naho byabaye amananiza kuri wewe, naho byabaye akayobera abahinga kuri wewe, ariko si kigoye kuhoraho. Ngo mbere ngo Imana yahangaye yavuze ngo mbere ngo azogabura n'abanyamowabu mu maboko yanyu. Ni ukuvuga n'ibyahora bibanesha, ibyari bibateye ubwoba, ibyari bibakandanyije, ibyari bibaciye ivutu, ibyari bibaciye intege, Imana ngo izobigabura mu maboko yanyu. Ni ukuvuga mu yandi majambo, namwe mubineshe, mubitsinde. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro, igitondo gishasha cacu tunomutse ku bwano majambo, niwe yagira yiwawe, ibyahora bikunesha ugiye kubinesha, kuko uzoba uhagaze mu ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyo si kigoye kuhoraho, mbere Imana izobigabura no mu maboko yawe. N'ano majambo birashoboka yuko wihebuye, wiganyeye, wangaje umutima, wagerereye kure y'Imana, waridoze, waridodomvye, wararogose, ahubwo mbere wadutse ukora n'ibyaha bidashoboka, bitabaho, by'agahomerabunwa, kuko wari kurigwanira urondera ngo wawe ingene wotabarwa. Ugasanga umuntu ariko arakoresha ubwenge bwiwe, kumbura agakoresha ibiturire, kumbura akaja no mu bapfumu, akajana hariya, akabeshera abana bariya, kugira ngo bikunde za ntambara zimuhagaze imbere zizananye mu bantu bikunde zihave. Ariko ibyo byose waciye mu nzira itariyo, hamwe wokwihanuka abwira Imana ngo Mana mbabarira, byarangoye, nabikoze ukutariko, erega narahushije inzira, iyo ntumbera wowe nk'uko bano bami bagize, byaca bikunda, kuko kuri wewe si kigoye haba namba. Mbere iyo ubikoze neza, uca ubigabura mu maboko y'umusavyi wawe, akabinesha, akabitsinda, naho byahora bimutsinda.
niwabwira Imana ikigukwiza kw'imbabazi, hanyuma rero uhagarara neza mu mwanya Imana yifuza kubamo, kandi bica bikunda, bica bicamwo ivyahora bidakunda, aho ugiye gutangara ubonye bikunze, kuko wahindukiye ugaca mu nzira nyayo kandi nziza wari ukwiye gucamwo. N'ano majambo n'umuhirwe umuntu rero agiye kubikora gutya, kuko uyo ibi vyose vyahora bimubera ikigoyi, vyahora bimubera amananiza, bigiye kuba ibisanzwe, kuko Imana igiye kugwanana nawe mu ruhande rwiwe. Ariko n'umuhombe uguma yidadira, akigiza kure Imana yiwe, akigiza hafi ubwenge bwiwiwe, kandi bwaramaze kunanirwa. Mwami w'abami Yesu, tugushimiye cane kubw'ano majambo twumvise, atubwiye ngo sikigoye kuri wewe haba namba, mbere ngo ivyabonekana nk'amananiza ugiye kubigabura mu maboko yacu, tubineshe tubitsinde. Umuntu wese rero ino jambo rigize ryiwe, aho vyamugoye akaba yemeye kuherekana no kwihana no gutunganya, numugirire neza, maze uca umushoboza guhagarara neza, kugira ngo ivyagereranywa n'abanyamowabu mu buzima bwiwe ace abinesha, kuko uzoba ubigabuye mu maboko yiwe ngo abinesha abitsinde. Mw'izina ryawe ryera Kristo Yesu tusavye tuvyizeye, amen.